Nyob zoo nawb. Hnub no kuv los tham txog cov tshuaj uas nws yuav pab peb cov neeg uas nws mob tight muscle, nws mob leeg, mob ntshav siab ntshav qab zib, mob ntshav muaj rog, mob stroke thiab nws mob cancer no na yom. Kuv los tham txog cov tshuaj no tias nws yuav mus pab peb cov roj ntshav, kom peb cov roj ntshav no nws mus txhawb thiab mus pab kom peb txhob muaj cov teeb meem ntawd nyob hauv peb lub nruab nrog cev lawm. Yog no yuav los tham txog hais tias peb tus Visa no nws pab dab tsi yom? Peb tus Visa no nws pab peb cov roj ntshav, kom peb cov roj ntshav muaj zog, kom peb cov roj ntshav no nws thiaj mus fight tau peb cov inflammation nyob hauv peb lub nruab nrog cev thiab nws yuav mus antioxidant, mus tiv thaiv cov ntshav phem nyob hauv peb nruab nrog cev, mus muab cov ntshav phem no lim tawm, kom peb txhob muaj teeb meem hauv peb lub cev. Koj cov hlab ntshav siab, hlab ntshav plawv, hlab ntshav ntsws, taub hau, qhov muag, cov hlab ntshav nws tsis zoo, tus Visa nws mus pab mus muab lim cov ntshav ntawd tawm, ua kom cov ntshav nws yaj nws tawm mus, ces peb thiaj li tsis hnov tau hais tias peb cov leeg ntawd nws txhaws lawm no na. Yog peb cov neeg uas peb ua hauj lwm tom company ua medical assembly no na, es peb mob leeg na, mob leeg tes leeg taw, mob tight muscle, es mob peb tej leeg tej xub qwb tej no vim rau qhov peb khoom ib hnub ib hnub. Lub Visa, tus Visa no yuav mus pab no na, yuav mus pab. Nyob hauv tus Visa no nws muaj tus kuab tshuaj hu tias resveratrol. Tus no nws yog ib tug muaj zog heev uas yuav mus tshem cov khib nyiab, cov chemical, uas cov preservative, cov chiv uas peb noj ntawd na yom. Uas peb noj ntawd nyob peb lub nrog cev muab nws lim tawm, muab nws tshem tawm, kom peb tsis txhob muaj cov ntawd nyob hauv peb lub nrog cev lawm. Peb lub nrog cev nws thiaj muaj zog, peb cov roj cov ntshav thiaj muaj zog, peb thiaj tsis muaj teeb meem, thiaj tsis txais tau kab mob kev nkeeg yooj yim no na yom. Ok, ces tus no yog peb tus Visa nyob hauv peb lub company hu ua Jeunesse na. Ok, yog leej twg txaus siab los mus haus peb tus Visa. Peb tus Visa yog ib tug yuav pab peb cov roj ntshav, txhawb peb cov roj ntshav, kom peb cov roj ntshav muaj zog, ces nws yuav fight cov inflammation nyob peb lub nrog cev no na. Ok, nrog peb haus peb tus Visa. Tsis tas li ntawd, nws kuj tseem muaj tus kuab tshuaj hu tias Mais, tus hu ua Mais no yom. Tus tias Mais, tus no nws kuj zoo ib yam li pob no xwb tab sis nws yog xim daj daj yom. Cov no lawv haus hauv qab nplaig xwb. Ces tus Mais no nws yuav mus pab koj cov hlab ntshav paj hlwb, kom koj cov hlab ntshav paj hlwb koj txhob mob taub hau. Yog koj mob taub hau cua, mob koj taub hau koj xav xav nws ntau 24 xuab moos koj pw tsis tsaug zog, koj hnov tau tias npaum nkaus fais fab sib ntaus nyob hauv koj lub taub hau, ua koj taub hau mob taub hau cua muag me me rau saum tej taub hau no, los yog ua rau koj ceeb ceeb sob, ua rau koj ntshai ntshai, tus Mais yuav mus pab koj. Yog hais tias koj yog ib tug neeg hnov hnov qauj, tus Mais yuav mus pab koj kom koj rov qab nco qab tuaj. Yog koj yog ib tug neeg koj xav ntau ntau, tus Mais nws yuav mus pab kom koj tsis txhob xav ntau ntau, tsis txhob pub yam uas yuav los mus vwb meem koj lub paj hlwb es koj txhob xav ntau ntau, koj thiaj tsis muaj teeb meem rau koj lub paj hlwb no na. Ces nyob peb lub company nws kuj muaj cov kuab tshuaj zoo zoo li no coj los mus txhawb peb lub nruab nrog cev, peb cov roj cov ntshav kom nws muaj zog no na yom. Tus ntawm no kuj yog peb ib tug stem cell. Tus stem cell no kuj yog ib tug los mus pab txhawb peb tus niam roj ntshav, nws rov qab mus reproduce peb cov cell nyob hauv peb lub nrog cev, kom peb lub nruab nrog cev no peb muaj cov cell no yug peb lub nrog cev tas li xwb no na. Ok, yog no leej twg txaus siab ho tiv tauj kuv, Ua tsaug ntau.